Ama ina ba talifusö fefu, ba ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerenua ba Sobasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Ba fatua lö ubaso tobali angerenuada, mangandrö ita. He Ama Lowalangima nisunoma ba döi Yesu Keriso. Lö mamalö masuno ba ma'andrö saohagölö ba döimö andrö ni'amoni'ö. Me no aboto sibai ba dödöma, hewisa ba bakha wa'omasimö ba zi no öfalua ba lala wa'aurima. Ba hiza Ama, omasiga mafondrondrongo daroma li. Andrö fohangga dödöma Eheamö andrö taroma limö. Ena'ö tola ma'osisi'ö ba sabölö ndra'aga ba wamalua ya'ia. Irege niha dania fa'aurima andre si möi fomusumange Lowalangi ba zorugo. Ba amolanggö ba bölö ba fa'atuatua khö döimö andre. Ena'ö sindruhundruhu ituraigö daroma limö sa'ae ba zomasi Lowalangi. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba buku Wasiat, nihalö moroi ba zura Zinunö 124. Ba si ya'a ni'angerenusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Zinunö 124 ayati 8, imane taroma li Lowalangi. Fangorifima andrö ba ba döi Yehowa so ia. Ba döi Yehowa andrö samazökhi banua si yaŵa awö danö. Si tobali tuhonia ama ina ya'ia da'ö fanga'aro'ö. Si to'ölönia, fasumangeta khö Lowalangi mubörögö ia si fao fanga'aro'ö. Molo'ö ba gere, fanga'aro'ö ma fotum, ya'ia da'ö famaduhu'ö wa fasumangeta andrö mufalua ia ba wa'abölö, ba watolosa Lowalangi, ba mufandanedane ia ba zomasi Zo'aya. Aefa da'ö, ba wanga'aro'ö göi andrö tefaduhu'ö wa famalua fasumangeta tenga si oroi niha, no si oroi Lowalangi. Ba zi manö, Lowalangi si tobali ohitö ba wamalua fasumangeta tenga niha. Fasumangeta khö Lowalangi si sökhi tenga ha ba wamalua lala halöŵö ba ginötö ma ba nahia si no muhono göi. Niha samati, lö mamalö wo'angeraigö wa fasumangeta andrö idönia'ö fefu lala wa'auri. Börö da'ö, fanga'aro'ö famörögö andrö moguna ia tobali danedane ba wamalua lala halöŵö ba wa'auri andrö. Ba khö Dawido, fanga'aro'ö si manö, imane, "Fangorifima andrö ba ba döi Yehowa so ia, ba döi Yehowa andrö samazökhi banua si yaŵa awö danö." Tenga ha teatea mbewenia ma fangabölönia ba wasuwöta. Sindruhundruhu itou'ö wa'aurinia ba fangorifinia khö Yehowa, ba zi no itörö ifaduhu'ö wa Lowalangi andrö zi tobali baluse ba sondrorogö ya'ia. Hamae'uga aefa ia ba ngawalö be'ala, tenga moroi ba wa'abölönia, no fa'ahakhö dödö Yehowa. Fanga'aro'ö nitötöi ba ni'amatigö andrö zondrorogö ya'ita ba ngawalö zi lö sökhi. Lö ifalua zi lö sökhi niha na no sa'ae itötöi wanga'aro'ö. Fanga'aro'ö ifakhoi ita ena'ö so khöda molo'ö ba wa'auri andre ba mo'asogö khöda wa'owuawua dödö ba wondrorogö Lowalangi ya'ita. Si manö si tobali angerenuada, ba tahalö khöda wa'ahono dödö mangandrö ita. Lö tebulö ma'andrö saohagölö daroma limö si no öfa'ema khöma Tua Yesu. Ba hiza aboto ba dödöma, wa fa'ahakhö dödö Yehowa zi fatewu ba lala wa'aurima. Ena'ö sindruhundruhu matanögö ba dödöma daroma limö sauri andrö, ba lö tebulö mafowuai ba lala wa'aurima. Irege fa'aurima andre, tobali gahaga, tobali ga'asio, ba mendrua manö tobali gadumaduma, ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Fefu mafalua ia, ya si möi famolakhömi Yehowa ba zorugo. Saohagölö Ama, saohagölö Yesu Keriso, saohagölö Eheha Ni'amoni'ö. Ba döimö no mangandröga. Yaduhu. Si mane zi tobali angerönuada, ya fama itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatureheni channel YouTube. Da'e ta-like, subscribe, ba tafosasi ia khö ndra awöda, tanö bö'ö, ya'ahowu.